igen, jó lehet, hogy jön, mert már rá unna. Ah, mondom, ez szóval! Yeah! Ja, mert tulemme Tartu rulakoodist. Ja me sooviksime väga minna Palestiinasse noori rulakoodetelle. Ja Palestiinasse me tahame just sellepärast minna, et noortel ei ole nii palju võimalisi kui meil siin kodumaal. Meil on siin olemas Tartu skatepark. Meil on võimalus teha mängida korvpalli, mängida jalgpalli, aga Palestiinas. Need on uskumatu arv noori, kes on vähem kui 21 aastat vanad. Ja neil ei ole kõik nii lihtne kui siin nagu meil. Ja see on meie võimalus aidata neid. Need palun ühinege meiega ja lähme aitame noori Palestiinas. Aga meil oleks vaja teie toetust, et me saaksime osta sinna piletid, et me saaksime kuu aega elada seal. Selleks on meil vaja teie abi. Kogu teie abi on väga tervetulnud ja kõik noored lapsed ootavad juba, et me oleksime seal, et me saaksime kõik kokku võtta. Et suur-suur aitäh kõigile, kes annavad oma panuse.